kontynuował kazanie brata Roberta. Takže ukazuje sa, že budem nadväzovať na kazanie brata Roberta. Chociaż absolutnie nie wiedziałem, o czym on będzie mówił. A hoci som absolútne nevedel, o čom bude rozprávať. Wiecie, to jest tak. Viete, je to tak. Przekazujemy ludziom to. Predávame ľuďom to Mówimy do ludzi o tym. a hovoríme ľuďom o tom, Dzielimy się tym, a zdieľame sa tým, co mamy w naszym sercu. čo je v našom srdci. Jak bardzo ważne jest, by zadbać o to, z jakiego źródła pijemy. Ako veľmi dôležité je, aby sme dbali na to, z akého prameňa pijeme. Jak bardzo ważne jest, abyśmy cały czas Ako veľmi dôležité je, aby sme celý čas byli podłączeni boli spojení alebo napojení do krzewu winnego, na ten vinný ker, którym jest nasz Pan. ktorým je náš Pán. Bo wyobraźcie sobie, Lebo predstavte si, anioły, anieli, jaki krzew, a aký ten ker, taka winorośl. také to, tá vinná ratolesť, tak. Jaka winorośl, A aká tá vinná ratolesť, taki owoc. také je ovocie. Nie ma innej możliwości. Neexistuje iná možnosť. Dlatego tak bardzo ważne jest, abyśmy byli zanurzeni w Chrystusie. Preto je tak veľmi dôležité, aby sme boli vnorení do Krista. Abyśmy przeżywali to, co przeżyła Samarytanka, Aby sme prežívali to, čo prežila tá žena Samaritánka. i abyśmy to przeżywali za każdym razem, kiedy mamy społeczność z Chrystusem. A aby sme to prežívali za každým, keď máme spoločenstvo s Kristom. Wiecie, spotkanie Samarytanki z Jezusem całkowicie zmieniło jej życie. Viete, to stretnutie tej Samaritánky s Ježišom úplne zmenilo jej A było život. wspomniane tutaj, A bolo tu nás że spomínané, my jesteśmy listem Chrystusowym. že my máme, alebo mali by sme byť tým A listom więc taka Kristovým. jest prawda, że my nie reprezentujemy siebie, swojego zdania. Ale taká je pravda, že my nereprezentujeme seba a svoj názor. My nie reprezentujemy swoich poglądów na religię. My neprezentujeme svoj pohľad na náboženstvo. Jeżeli jesteśmy listem Chrystusowym, to my reprezentujemy Chrystusa. Ak sme listom Kristovým, tak reprezentujeme Krista. I zauważyliście, kiedy czytamy tą historię o Samarytance, A všimli ste si, že keď čítame tú históriu o Samaritánke, że ona kiedy napiła się tej wody, którą dał jej Chrystus, že keď sa ona napila tej vody, ktorú jej dal Kristus, kiedy dotknęła się Jezusa, keď sa dotkla Ježiša, kiedy rozpoznała w Chrystusie Mesjasza, ak poznala v Kristovi Mesiaša, poleciała do miasta i opowiedziała o tym, co ją spotkało. bežala do mesta a rozpovedala o tom, čo prežila. I miasto później składało świadectwo, A to mesto potom vydávalo svedectvo, że myśmy uwierzyli na słowo Samarytanki. že uverili na slovo tej Samaritánky. Co się takiego stało w życiu Samarytanki, że nagle zaczęła być świadectwem o Jezusie? Čo sa také stalo v živote tej Samaritánky, že zrazu sa stala tým svedectvom o Kristovi? No. Spotkała się z Jezusem. Stretla sa s I Ježišom. kiedy czytamy tą historię, A keď čítame tento príbeh, ona jest zapisana w Ewangelii Jana w rozdziale 4, je napísaná v Janovom Evangeliu v 4. kapitole 22-24. od 22. do 24. Ja przeczytam. verša. Ja prečítam. Te dwa wersety i odniosę się do tych wersetów za chwilę. Ja prečítam tieto dva verše a nadviažem na tieto verše, tak iné slovo. Między innymi tak wyglądała ta rozmowa. Medzi iným, aj takto vyzerá. Jezus mówi tak. Ježiš hovorí takto. Wy czcicie to, czego nie znacie. Vy ctíte toho, ktorého nepoznáte. My czcimy to, co znamy. A my ctíme to, čo vieme. Lecz nadchodzi godzina Ale prichádza hodina i teraz jest, a už je tu, kiedy prawdziwi czciciele keď opravdoví ctiteľa będą oddawać Ojcu budú vzdávať Otcovi cześć w duchu i w prawdzie. česť a slávu v duchu a v pravde.
by mogło spełnić się marzenia Robercie o Bardejowie, aby sa mohli naplniť Robertove túžby o Bardejove, Kościół w Bardejowie zbor v Bardejove i w Polsce a v Polsku musi chodzić w duchu i w prawdzie. musí chodiť v duchu a v pravde. Kiedy czytamy fragment tego słowa, A keď čítame tú stať toho slova, to widzimy, że Jezus mówi o 3 grupach ludzi. tak vidíme, že Ježiš hovorí o 3 skupinách ľudí. Mówi tak, Hovorí takto, niesamowite. neskutočne. Wy Vy czcicie toho, tego, którego ktorého nie znacie. nepoznáte. Okazuje się, Ukazuje sa, że można oddawać Bogu chwałę, že môžeme vzdávať Bohu można chválu, śpiewać Jemu pieśni, môžeme mu spievať piesne można się zgromadzać dla Niego, a môžeme sa stretávať pre Neho machać flagami, a vlajkami mávať, krzyczeć głośno halleluja, aj hlasno kričať haleluja, ale to nie znaczy o tym, ale neviete o tom, że my znamy Jezusa osobiście. že my poznáme Ježiša osobne. Jezus mówi, wy czcicie tego, kogo nie znacie. A Ježiš hovorí, vy uctievate toho, Jeżeli ktorého Jezus nepoznáte. tak mówi, Ak Ježiš tak hovorí, to jest to możliwe. tak je to možné. To jest pierwsza grupa ludzi, Toto je prvá skupina ľudí, ktorá má Boga Boha na ustach, v ústach, ale nie ma Boga w swoim sercu. ale nemá Boha vo svojom srdci. Czy zgadzacie się z tym? Súhlasíte s tým? Okazuje się, że jest grupa ludzi Ukazuje sa, že je skupina ľudí, wierzących, veriacich, ale nie praktykujących. ale nepraktizujúcich. Oni tylko wierzą. Oni iba veria. Jest Bóg Je Boh. i to im wystarczy. A im to stačí. Aha, jest godzina 10, Je 10. hodina, ubieram ładne spodnie, piękne buty, fryzurę robię. oblečem si pekné No i nohavice, co? zrobím W niedzielę frizuru, trzeba iść do kościoła, nie? obujem si pekné topánky a idem do kostola. Każdy porządny człowiek powinien iść przynajmniej raz w tygodniu do kościoła. Každý normálny človek, poriadny človek je povinný pri najmenšom raz do týždňa ísť do Ale ja pytam kostola. się, czy to o to chodzi. A pýtam sa, ide o to? Czy ja pytam się, czy chodzi o to, by raz w tygodniu iść do kościoła Ide iba o to, aby sme raz do týždňa išli do i kostola zaspokoić swoje sumienie, byłem w kościele. a uspokojiť svoje svedomie. Bol som v Czy kostole. to o to chodzi? Ide tu o to? Czy o to chodzi, byśmy oddawali Bogu chwałę, Či o to ide, aby sme vdávali Bohu slávu, o którym kompletnie nic nie wiemy? Bohu, o ktorom kompletne nič Oprócz nevieme. tego, że Bóg jest. Okrem toho, že je. I kiedyś prorok prorokował, A kedysi prorok prorokoval. wypowiadał to, co mówi Bóg. A vypovedal to, čo hovorí Boh. Dość mam waszych okrzyków, Dosť mám waszych modlitw, Dosť mám vašich modlitieb a kriku, vašich sviatkov. ja nie potrzebuję, byście zgromadzali się i mnie uwielbiali, Ja nepotrebujem, aby ste sa stretávali a bo zvelebovali, to stało się dla mnie obrzydliwością. lebo sa mi to stalo ohodnosťou. Dlaczego to stało się dla Boga obrzydliwością? Prečo sa to stalo pre Boha Bo ohodnosťou? macie mnie na ustach, Lebo máte ma a na nie macie ústach mnie w swoim sercu. a nemáte ma vo svojom srdci. Drodzy bracia i Drahí siostry, bratia a sestry, drogi Kościele, drahá církev, tak. nie tacy ludzie zmieniają świat w sposób duchowy. Nie takíto ľudia Nie menia taki svet Kościół ma wpływ duchovným duchowy spôsobom. na to, co się dzieje w Nie, świecie, który ginie. nie taká církev má duchovný vplyv na tento svet. Tak. Druga grupa ludzi, bardzo szybko muszę pójść, druga grupa ludzi. Druhá skupina ľudí. My czcimy to, co znamy. My uctievame to, čo A więc Jezus mówi o poznáme. Żydach.
Teda Ježiš hovorí o Židoch, że my czcimy, my znamy naszego Boga. že my ctíme, my poznáme nášho Boha. Każdy Żyd wiedział, kim jest Bóg Jahwe. Každý Žid vedel, kto je Boh Jahve. Każdy Żyd wiedział, że naród izraelski został w cudowny sposób wyprowadzony z ziemi Egiptu. Každý Žid vedel, že zázračným spôsobom bol Izrael vyvedený z Egypta. Ale co to zmieniło w ich życiu? Ale čo to zmenilo v ich živote? Obrzędy religijne Tie náboženské obrady nie wystarczy do tego, by zmienić świat. nestačia na to, aby zmenili svet. Druga grupa ludzi Druhá skupina ľudí to jest ta, która zamyka się w swojej religijności. je tá, ktorá sa uzatvára svojej náboženskosti. To jest ta grupa ludzi, Je to tá skupina ľudí, która absolutnie nie jest otwarta na to, by iść dalej. ktorá nie By iść dalej. nie je otvorená, aby Im išla ďalej. wystarczy to, że już poznali Boga. Im stačí to, že už poznali Boha. Im wystarczy to, co już mają. Stačí im to, čo už majú. Oni są zadowoleni ze swojej duchowości. Oni sú spokojní so svojou duchovnosťou. Oni są zadowoleni, że mogą 2 razy do roku świętować Boże Narodzenie i Wielkanoc. Že sú uspokojení tým, že môžu dvakrát do roka oslavovať narodenie a Veľkú noc. Jaki ból w sercu musi mieć Bóg. Akú bolesť musí mať vo svojom srdci Boh. Kiedy przychodzą święta Bożego Narodzenia, Keď prichádzajú sviatky Božieho narodenia a przy stole mówi się o wszystkim, a pri stole sa hovorí o všetkom, tylko o nieofierze Jezusa Chrystusa. iba nie o obeti Ježiša Krista. Ludzie nagle stają się cudowni. Ľudia sa zrazu stanú zázrační. Idą grzecznie do kościoła. Idú tak pekne do kostola. Ubiorą się w pobożne miny. Nahodia zbožnú tvár. Tak. Nie o to chodzi w chrześcijaństwie. Nie o to ide v kresťanstve. Taki kościół nie ma wpływu duchowego na zmianę tego świata. Takáto cirkev nemá duchovný vplyv na zmenu tohto sveta. Nie religia zbawia. Nie náboženstvo A powiedzcie mi, vyslobodzuje. moje anioły, kto zbawia? A povedzte mi, moji anieli, kto vyslobodzuje? Alebo prináša Nie spasenie. wiecie, kto zbawia? Neviete, kto spasenie? Kto zbawia? Kto dał zbawienie? Kto za ciebie umarł? Kto... Jesteś przekonany? Takže kto prináša spasenie? Kto za teba zomrel? Ježiš Kristus. To, że chodzisz do kościoła i masz swoją duchowość, To, že chodíš do církvy, do spoločenstva, máš svoju duchovnosť i od czasu do czasu czytasz Boże Słowo, a z času na čas prečítaš Božie to slovo, powinno pociągnąć ciebie nieco dalej. tak to by ťa malo potiahnuť trošku ďalej. Możemy zamknąć się w swojej duszewności, w swojej duchowości. Môžeme sa uzamknúť v svojej duševnosti, Możemy zamknąć się w swoich duchovnosti. poglądach. Môžeme sa uzamknúť v svojich pohľadoch. Możemy zamknąć się w swojej uczciwości i sprawiedliwości i w swoim poznaniu. Môžeme sa uzamknúť do svojej úctivosti, spravodlivosti a I poznania. wszyscy inni, którzy myślą inaczej niż ja, A všetci ostatní, ktorí zmyšľajú ináč ako ja, myślą źle. myslia sa zle. To nie o to chodzi. Nie o to ide. Ja się bardzo cieszę, halleluja, Ja sa veľmi teším, aleluja, że jest trzecia generacja ludzi. že je tretia generácia Hello. ľudí. Jest trzecia generacja ludzi. Je tretia generácia ľudí I my w tej generacji jesteśmy, mam nadzieję. a my do tejto generácie patríme. Mám Jest to to nádej. trzecia grupa ludzi, o których mówi Jezus. Je to tá tretia skupina ľudí, o ktorých hovorí Ježiš. Mówi tak, to co do tej pory było jest nieważne. Hovorí takto, to, čo bolo teraz, nie je dôležité. I Jezus mówi, wy macie swoje góry, na którym oddawaliście Bogu cześć. Vy máte svoje vrchy, na ktorých zdávate Bohu chválu. Mieliście swoje święte miejsca, gdzie oddawaliście Bogu cześć. Mali ste svoje miesta, kde ste vzdávali Bohu chválu. Mieliście swoje kościoły, A Mali gdzie ste, oddawaliście Bogu cześć. mali ste svoje kostoly, kde ste vzdávali Bohu Ale ja sprawię, česť. Ale ja że spôsobím, człowiek že človek stanie się
świątynią Ducha Świętego. Ale ja učiním, že človek sa stane svetiňou A Ducha więc Svätého. miejscem, Čiže miestom, gdzie nieustannie kde będzie płynęła chwała i cześć Bogu w duchu i w prawdzie. neustále bude znieť chvála, sláva i čest Bohu v duchu a v pravde. Wiecie co? Viete čo? Kto raz się napije wody życia, którą da Chrystus, Kto sa raz napije tej vody života, ktorú dá nie Kristus, szuka innych źródeł. nehľadá iné pramene. On zmienia swoje życie tak, jak zmieniła Samarytanka. On mení tvoj život tak, ako zmenil On nie Samaritánke. pozostaje w tym miejscu, w którym spotkał Chrystusa. On neostane na tom mieste, v ktorom spoznal Ježiša On Krista. porzuca stare życie. On zanechá svoj starý On porzuca život bałwochwalstwo, jeżeli w nim siedział. a zavrhne tú modloslužbu, ak v nej bol. On porzuca religię, która daje nie życie, ale śmierć. On zahodí to náboženstvo, ktoré prináša nie život, ale smrť. Nasze życie jest w Jezusie. Náš život je v Ježišovi. Nasze życie jest w Chrystusie. Náš život je v Kristovi. I już ten czas się zaczął. A už ten čas nastal. Jezus mówi, ten czas już jest. Hovorí Ježiš, Aleluja. už je tu. Widzę kościoły, widzę ludzi, którzy już tak funkcjonują. Ježiš hovorí, haleluja, už vidím ľudí, vidím I kostoly, ty ktoré jesteś tak w fungujú. gronie tych ludzi. Czy ty słyszysz? A ty si v spoločenstve týchto ľudí. To dlaczego się nie cieszysz? Jesteś w gronie tych ludzi, Prečo sa nečešíš? Tak si v którzy spoločenstve mogą tých mieć ľudí, wpływ na to miasto, ktorí môžu mať vplyv na toto mesto. którzy mogą dać tą wodę życia, która w nich jest. Ktorí môžu dať tú vodu života, ktorá v nich je. Halleluja! Haleluja. Zaraz rzucę granatem. Okej. Nepočul som. Aha, že hodím granát. Halleluja. Wiecie, mnie to rozwala po prostu. Proste ma to rozsypuje. Że ja jestem w gronie tych ludzi, którzy mogą Bogu oddawać chwałę w duchu i w prawdzie. Že som v spoločenstve, alebo v skupine tých ľudí, ktorí môžu zdávať Bohu chválu v duchu a v pravde. Halleluja. Haleluja. W jakim miejscu jesteś? V akom mieste si? W jakim miejscu jesteś? Dlaczego mówi Jezus w duchu i w prawdzie? V akom mieste stojíš? Prečo hovorí Ježiš v duchu a v pravde? Čo to znamená? To znaczy to, że Duch Święty, To znamená to, že Duch Svätý, którego jesteś świątynią, ktorého si chrámom, chce wprowadzać ciebie w prawdę. ťa chce uvádzať do pravdy. Czyją prawdę? Do čej pravdy? Nie twoją prawdę. Nie do tvojej pravdy. Jego nie interesuje, jakie ty masz zdanie na temat religii. Jeho nezaujíma, aký ty máš názor na tému náboženstva. On nie wprowadzi cię w twoją prawdę. On ci nie upewni, tak, na pewno masz rację. On ťa neuvádza do tvojej pravdy a neuistí tak, naozaj máš pravdu. Duch Święty wprowadza w prawdę Bożego Słowa. Duch Svätý uvádza do pravdy Božieho slova. Każdy kościół, każdy człowiek wierzący, Každá církev, každý veriaci który človek, chodzi w duchu i w prawdzie, ktorý chodí v duchu a v pravde, jest w drodze duchowego procesu. je na ceste duchovného procesu. Jest w drodze poznania. Je na ceste poznania. Jest w drodze picia tej żywej, cudownej, wspaniałej wody. Je na ceste pitia tej úžasnej živej vody. On nie wraca do źródeł, które mu nie dawały życia. On sa nevracia k prameňom, ktoré mu On ma nedávali jedno život. źródło. Má iba jedno žriedlo. Jedno źródło. Iba jedno A žriedlo. tym źródłem jest Chrystus. A tým žriedlom je Kristus. Jeżeli mówisz, że tym źródłem twoim jest Chrystus, Ak hovoríš, že tým tvojim prameňom, tým tvojim žriedlom je Kristus, to tak jakbyś mówił, to tak, ako by moim si povedal, źródłem jest Jego Słowo. mojim žriedlom je jeho slovo. A co to jest źródło? Co to jest źródło? Čo to je žriedlo? Čo je prameň? To jest miejsce, do którego my przychodzimy To je miesto, na ktoré my prichádzame a pijeme. i pijemy. A pijeme. Tak jak ten jeleń, który pragnie pić wodę ze źródła wód. Tak ako ten jelen, ktorý túži po tých pramenitých vodách.
Pierwszy psalm mówi tak, A prvý žalm hovorí takto, że błogosławiony człowiek, który nie idzie za radą bezbożnych. že blahoslavný muž alebo človek, ktorý nechodí podľa rady Ale ma bezbožníkov, upodobanie. ale má záľubu. Pamiętacie, jak tam jest napisane? Pamätáte si, ako je tam napísané? Kto mi powie? Ale ma upodobanie w zakonie Pana. Ale má záľubu v zákone Pánovom. A upodobanie w zakonu Pana A tá záľuba v Pánovom zákone spôsobuje, sprawia, że ja o nim myślę dniem i nocą. že ja Nie mam innej możliwości. ja o ňom rozmýšľam dňom aj nocou. Tak Nie jest je iná možnosť. Tak jest napisane. Je to tam tak I napísané. wiecie, jak on wygląda przed Bogiem? A viete, ako vyzerá tento človek pred Bohom? Jak drzewo, Ako ten strom, które jest ktoré je zasadzone zasadené nad źródłami wód. nad prameňmi vôd. Nie na pustyni, Nie na púšti. nad źródłami wód. Nad prameňmi vody. I tego my potrzebujemy. A toto my potrebujeme. Dzisiaj słowa nie wystarczą. Bóg cię kocha. Nestačia slova Boh ťa miluje. Zauważcie, Všimnite si, że apostołowie že apoštolovia nigdy nie wychodzili na miasto nikdy neišli do mesta i nie mówili, a nehovorili, Bóg cię kocha. Boh ťa miluje. A co mówili? A čo hovorili? Upamiętajcie się, Čiňte pokánie, nawróćcie się obráťte sa. i swoim życiem A svojim životom byli listem Chrystusowym. a buďte tým listom Kristovým. To jest Ewangelia. Toto je To, że evanjelium. Bóg cię kocha, to ja cię muszę o tym przekonywać, bo to jest prawda. To, že ťa Boh miluje, nemôžem ťa o tom presvedčať, lebo je to pravda. Ale co z tym zrobić, że Bóg cię kocha? Ale čo s tým spravíš, že Jaki Boh to ťa ma miluje? wpływ na twoje życie? Aký to, Aniołeczku, mój drogi. aký to má vplyv na tvoj život, môj Jaki to ma aniel? wpływ na twoje małżeństwo? Aký to má vplyv na tvoje manželstvo? Córeczko kochana, jaki to ma wpływ na twoją relację z tatusiem i z mamusią? Milovaná dcerka, aký to má vplyw na tvoj vzťah s mamou a s Rozmawiajmy otcom? o tym. To jest chrześcijaństwo, to codzienne, normalne, domowe życie. A rozprávajme o tom. To je kresťanstvo. Každodenný domáci život. O to chodzi w prawdziwym chrześcijaństwie. O to ide v tom opravdovom Że kresťanstve. żyjemy z Jezusem świadomi z dnia na dzień. Že žijeme s Kristom vedomí z dňa na deň. Spytajcie się mnie, co to Opýtajte jest sa ma. moim zdaniem prawdziwa wiara. Słucham. Opýtajte sa ma. Kto mi to pytanie zada? No, Opýtajte sa ma, čo je opravdová viera. Posłucham. Kto mi to pytanie zada? Kto mi túto otázku dám? No čo to je? Ale co? Proszę powiedzieć pełnym zdaniem. Okej, więc moim zdaniem prawdziwa wiara charakteryzuje się tym, Tak podľa môjho názoru opravdová viera je charakteristická tým, że mam świadomość že mám vedomie Bożej obecności Božej prítomnosti w moim życiu v mojom živote. każdego dnia Každý i deň w każdej sytuacji, w której jestem. a v každej situácii, v ktorej sa nachádzam. Ta myśl mnie nie opuszcza, że Bóg jest. Táto myšlienka, že Boh je, ma Ta neopúšťa. myśl mnie nie opuszcza, że Bóg jest wtedy, kiedy jest mi dobrze Tá myšlienka ma neopúšťa, že Boh je prítomný vtedy, keď je mi i dobre, wtedy, kiedy jest mi źle. aj vtedy, keď mi je zle. A wtedy, kiedy upadnę, On też to widzi. A vtedy, keď padnem, on to tiež vidí. Moim zdaniem, oczywiście Jakub ma rację. Podľa môjho názoru má kto? Jakub. Mówiąc, że prawdziwa wiara Jakub má pravdu v tom, keď hovorí, že opravdová viera bez uczynków jest martwa. bez skutkov je mŕtva. Co to znaczy wiara bez uczynków jest martwa? Čo to znamená viera bez skutkov je mŕtva? Jak uważacie? Čo si myslíte? Słowo Boże mówi, abyśmy błogosławili siebie nawzajem. Bože slovo hovorí, aby sme sa žehnali navzájom. A nawet jeżeli ktoś jest naszym wrogiem, może się okazać, że możesz mieć wroga. A dokonca, ak je niekto aj našim nepriateľom, môže sa ukázať, že to tak je. To prawdziwa wiara wymaga od nas, byśmy go błogosławili. Tak tá opravdová viera vyžaduje od nás, aby sme mu žehnali. Ale nie tak. Ale nie tak. Nie pięścią, Nie pesťou,
Bo to jest świat. lebo toto je svet. Bo to jest zaprzeczenie się wiary. Lebo toto je vlastne zapretie To nie viery. jest żywa wiara. Toto nie je živá viera. Jakub mówi, co z tego, że przyjdzie do ciebie ktoś A Jakub hovorí, čo z toho, ak niekto príde ku tebe i powie, jestem głodny i A- nie mam gdzie spać. a povie ti, som hladný a nemám kde spať. A ty powiedz, niech Pan cię błogosławi, będę się o ciebie modlił. A ty povieš, nech ťa Pán požehná, budem sa za teba modliť. A on dalej jest głodny i dalej nie ma gdzie spać. A on naďalej je hladný a naďalej nemá kde spať. Od pewnego momentu Od určitej chvíle możecie się uśmiechnąć do mnie wszyscy. môžete sa na mňa zasmiať všetci. Śmiało. Smelo. Śmiech to zdrowie. Człowiek, który się śmieje, A človek, ktorý sa smeje, pracuje nad mięśniem brzucha. pracuje na svaloch na I brušných ponoć svaloch. dłużej żyje. A potom dlhšie žije? Ponoć dłużej żyje. Potom dlhšie žije. I teraz tak. A teraz takto. Od pewnego momentu, Od určitého času, jeżeli ktoś przychodzi do mnie i się pyta, ak niekto prichádza ku mňa a sa pýta, Krzysztofie Krištof, lub pastorze, alebo pastor, jak się czujesz, co u ciebie słychać, ako sa cítiš, čo je u teba nového, to ja mu mówię tak. tak mu hovorím takto. Pytasz się dlatego, że chcesz zaspokoić swoją ciekawość? Pýtaš sa preto, že chceš upokojiť svoju zvedavosť? Czy pytasz się dlatego, że chcesz mi pomóc? A či sa pýtaš preto, že mi To jest chceš bardzo pomôcť? ważne. Toto je veľmi dôležité. Bo jak spytasz się mnie, co u mnie słychać, Lebo ak sa ma spýtaš, čo je u mňa nové, to ja mogę ci powiedzieć, słuchaj, wypadałoby, byś mi pożyczył płaszcz. tak ja môžem povedať, Daj mi płaszcz. bolo by dobre, keby si mi dal svoj plášť. Tak. A Słowo Boże mówi co? A Božie slovo hovorí čo? Daj mu 2. Daj mu 2. Czy jesteśmy gotowi na to, by stanąć w takim miejscu, Či sme pripravení na to, aby sme sa postavili na to miesto, jak się czujesz, že ak sa pýtame niekoho, ako sa máš, że my możemy być tymi pierwszymi, którzy mają mu pomóc. že my môžeme byť tí prví, ktorí majú pomôcť. To jest wiara, o której mówi Jakub. To je tá viera, o ktorej To hovorí jest ta Jakub. wiara żywa. Toto je tá živá viera. Amen. Amen. Drogi bracie, droga siostro, Drahý brat a drahá sestra, jakie masz wrażenie, w jakiej grupie ludzi jesteś? aký máš pocit, v akej skupine ľudí si? Jak często pijesz z tego źródła, które daje ci życie? Ako často piješ z toho žriedla, ktoré ti dáva život? To jest pytanie dzisiaj dla ciebie, to jest pytanie dzisiaj do mnie. To je otázka dnes pre teba aj pre mňa. Ile czasu spędzamy siedząc przy tym źródle? A koľko času trávime sediac pri tomto žriedle? Bo dzisiaj diabeł Lebo dnes diabol boi się tylko tych, bojí sa iba tých, którzy chodzą i żyją ktorí chodia a žijú w duchu i w prawdzie. v duchu a v pravde. Amen. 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 Powstańmy, będziemy się modlić. Povstaňte, budeme sa modliť. Dziękujemy Tobie, Panie, Ďakujeme ti, Pane, za cudowne Twoje słowo, za úžasné Tvoje slovo, za zázračné Tvoje slovo, za moc Tvojho slova, za čerstvosť Tvojho slova, mądrość Twojego słowa, múdrosť Tvojho slova, za życie, które wypływa z Twojego słowa, za život, ktorý plyne z Tvojho slova, to duchowe zdrowie, które wypływa dla każdego z nas. za to duchovné zdravie, ktoré plinie pre každého z nás Tvojho slova. Panie, tak bardzo pragniemy przejrzeć się w lustrze Twojego słowa. Tak, Pane, tak veľmi túžime prezrieť sa v tom zrkadle Tvojho slova I zacząć żyć tym słowem. a začať žiť tým slovom. Nie chcemy tylko się przejrzeć i zapomnieć, jak wyglądamy. Nechceme sa iba prezrieť a zabudnúť na to, ako vyzeráme. Halleluja. Wierzymy, Veríme, że dasz nam siłę, že nám dáš silu, że dasz nam mądrość. že dáš nám múdrosť. Panie, my chcemy pić wodę, którym Ty jesteś źródłem. A Pane, my chceme piť vodu, ktorej žriedlom si Ty. Dziękujemy Tobie za to źródło, które jest w Tobie. Ďakujeme Ti za to žriedlo, ktoré je v Tebe. Tobie za moc Ducha Świętego. Ďakujeme Ti za moc Ducha Svätého. Dziękujemy Tobie za tą pozycję, którą dałeś nam w Tobie. Ďakujeme Ti za tú pozíciu, ktorú si nám dal v Tebe. Halleluja, halleluja. Godzien jesteś Pan. Halleluja. Ty si Pán. Pastora Darka,
Pane, žehnáme pastorovi Darekovi, jeho manželku, jeho deti. Požehnaj ho. Požehnaj každého brata a sestru v tomto spoločenstve. V mene